Ołowiane dzieci to nie ma dokumentalny film, to nie ma też historyczny film, to je film huty nie ma. Tak jak Grzech powiedział, szopienice nie grają szopienic. Czemu? No bo te szopienice się moc pomieniły. Co gro ta huta? No Kraftwerk we Zobrzu i tak richtig, ty żeś powiedział, to tak nie wyglądało jak na filmie, że to jest takie srogie, tak dalej, to inaczej wyglądało, bo... Ja wam powiem, tu nie chcę udawać w ogóle, ja go na samym początku specjalisty, ja ino godą to, co ja pamiętam. Sam była bana i my tą baną jak jeździli, to tam sam był taki cały, takim płot zrobiony. To ja jeszcze pamiętam, jak widział, że jak te piece coś się hajcowały, hopów, ten werk, że widział. I potem chyba w 77 w coś takich latach postawili płot, że już nie było widać, ale sam był taki dupny tor i jak pamiętam, takie było szrajbnięte, no z tym znakiem hutnictwa. Witajcie, Jerzech we Szopienicach, Stadtteili Katowic. No ale nie będziemy dzisiaj rozprawiać tak genau o Szopienicach, nie będę was skrócił po tych wszystkich zabytkach. Na to jeszcze przyjdzie czas. Szopienice to jest fest zwiedowny, kąsek Górnego Śląska. No ale dzisiaj porozprawiamy sobie o Szopienicach w kontekście huty. Niedawno wylazła na Netflixa serio, film Ołowiane dzieci. O tym, co tutaj się działo. Jak huta w Ołowiu truła bajtle. Początek hutnictwa we Szopienicach to rok 1834, kiedy to koncern Georg von Gisches Erben buduje huta Wilhelmina. To, co dzisiaj widzicie, pozostałości huty, to jest dyrekcja huty Utemana ze początku XX stulecia. Mamy tu Wasserturm, mamy komin, no ale tych całkich hut we Szopienicach było tu wiele. Huty cynku, huty ołowiu, rostomajte. Co do serii Ołowiane dzieci. Wiele rzeczy, które możemy tam zobaczyć, to jest fikcja. Nie ma to zgodne z historią. No ale jedno jest zicher. Była huta, dziecka chorowały na ołowica i pomagała im doktorka Jolanta Wadowska-Król. To było. Co jeszcze się werci tutaj wspomnieć, to tak richtig nie kręcili chyba nic we Szopienicach, co zagrało Szopienice. No, między innymi Familoki we Lipinach, na Kolynii Alfreda, na Wełnowcu. Katowice grały, no bo mamy Śląski Sejm, mamy Spodek, mamy Rostomajte Amty, mamy Chropaczów, mamy Bytom, mamy Gliwice, mamy Rostomajte, mamy Fryna, Rostomajte śląskie miasta. Mamy też Mikołów, no bazen tam był grany. No ale mamy też daleko, poza Śląsko, Warszawa. Tam między innymi grali sceny dryny tych rostomajtych lazarytów i tak dalej. Toż dzisiaj proszę was na taki ekstra tajlik, a wy abonirujcie kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, dejcie komentarz, wybijcie ten filmie taką nową funkcję, bo co tydzień, genau w piątek o 6 wieczór nowe tajliki. Byćcie ze mną, naprawdę wiele tych filmów tutaj je i myślę, co każdy cośik dlosia znajdzie, myślę, co po tym filmie trochę nowych widzów przybydzie, toż filujcie mnie i też na Facebooku, i na Instagramie Śląsko Rajza, polecam się. Jest ze mną Peter Langer, co tutaj się chował we Szopienicach, on stąd pochodzi, rocznik 1970, a akcja filmu napoczynał się w roku 1974, to idzie powiedzieć, są to jego czasy. Petera już znacie ze filmu o Krasowach, kuknijcie se tam jeszcze ze innych produkcyjów. Peter angażuje się we Śląskiej Ferajnie, frontman Śląskiej Ferajny. No a czemu tutaj stoimy? Bo tu żeś kiedyś mieszkał, tu żeś się chował, ja?
Słuchajcie, teraz jest tak głośno o tym naszym Śląsku, z kuli tego, co ten prezydent nie schreibt do tego języka Ja, genau. śląskiego. Ta pieruńskowo studa mamy teraz, z kuli tego. Będziemy jeszcze napoczynać troszkę o tym gadać. Ale z drugiej strony jest tyle głośno o tym Z kuli tego filmu. z filmu, te łowiane bajtle, łowiane dzieci po wersji o polsku, Ja. nie? I rechtownie, że jak zobaczył, że ten tajlik jeden, drugi i zaraz normalnie, wiesz, jak to się go do łezka się kręci we ślipiu, nie? Bo to richtig tak było i Wiesz, i go to jest też fajne, co tam są dialogi po śląsku, nie? Ja, Że no oni nie powiem- zrobili tego po polsku i no tak richtig jak było, wam że powiem. tamta niby inteligencja po polsku, nie? A normalnie ludzie, co tutaj żyli po śląsku go Ale dali. ja wam powiem, No i ja dalej go pamiętam, dają, nie? ten plac to całkiem troszkę inaczej wyglądało, no bo wiecie, to stały już kącki tego, co tu zostało, ale tu wszyscy go dali. Tu jak ktoś mówił, to tak jakbyś dziś o Wietnamca przyszedł i ten, Genau. tu każdy godał. Tu naprawdę to było, jakby ktoś mówił, to był naprawdę gorol. No było No ja, gorol no pola, ja, ale to genau. było marginesy, bo nawet te gorole, które były, to te ich balty też już godały, no bo już early, bo jest całki plac godał, tu wszyscy godali. I tak jak szpili, na tym trzecim sztoku Jorzech się wychował, już nie wydało sprawiał tu o cały... No my są na Morawie w ogóle, tak genau, nie? Ja. I no, że To zno Szopienice, nie? teraz Arnold mi się sprawiał, mnie pytał mi się, jak to mniej więcej wyglądało. Czy richtig, tak jak w tym filmie, bo dzisiaj mamy fajnie, jakby to powiedzieć, zadekowane, biało i fajnie. Czy richtig tak było? Ja go dam, Arnold, jakby ci to powiedzieć, to się tak przełomieniało, że tak, z jednej zajty te place było taki, wiesz, tako zwykło erda, żużel, wydeptane. My jak szpil, tu było tako jeszcze tor, tako brama, my jak wjeżdżali na kole i hamper, wiesz, jak, to ty wiesz, jak się to te starki jak rycały, peranie, przestań mi jeździć po tym, bo ci łobocza nie wyzak, nie? Ja to łankowo rycała. I to, wiesz, i tu było, ale wszyscy mieli zoca do tych starków. Tu nie była z dyskusji, wiesz, że się wadził z nią, ciul, koniec, gotki. I no do czego ja zmierzą? Było szarawo. Były takie małe zagrodki sam. Były takie małe zagrodki. My sam tutaj była taki dupny betoniok. Ta cała kanalizacja nie szła z Familoków, bo jeszcze w Familokach my nie mieli kanalizacji. My mieli tutaj haźle, genau w tym placu były haźle, tu były chliwiki, tu były haźle i teraz miał żeś dwa wybory. Jak byłeś mu mały bajtel, toś nawalił na dach top i żeś to wyniósł tu sam, bo tutaj zaraz była rawa. No ale jak byłeś już taki synek, taki wiesz, 10-12 lat, to do nachtopa byś nie walił. Po drugie gańba idź z nachtopem przez cały plac, chociaż w zima wiesz jak. A tu ten haziel, jo taki maluśki był, jo dzisiaj mały, a przed tym ja był ćwierć ze mnie. I tu ten haziel, ta dziura do mnie to była tak jakby dzisiaj chyba metr, czym się, idź do tego haźla tam, tu był hasiok, w tym hasioku szczury, tu zaś się przełaziło do rawy i z jednej zajty ktoś powie, jak to było wszystko straszliwe. Nie do końca, bo jest to, trzeba patrzeć Zeit do cywilizacji. Z jednej zajty do 45 roku mogę powiedzieć, że to był fest wysoki sztandar życia tu na Śląsku. Fest wysoki, bo to trzeba zaś porównywać coś innego. Najgorsze zajty to przyszły bo się doiło, a nic się nie dawało. Co dekada trzeba coś modernizować, a nie ino ciągnąć z tego Śląska i brać. I potem w latach 70. wyglądało jak wyglądało, bo się modernizowało Warszawa, insze poltońskie sztaty, a Śląsk się ostawiało i no się go doiło. No to wiesz, to nie jest też tak fachowo. Z kuli tego i Bajtel zaś mi się Arnold pytał, go było to tak grunge, tak szarawo. Ja go no te place z jednej zajty ale z drugiej zajty tu były zagrodki, te starki, te umy. Jakbyś wlazł do tego Familoka, to byś mógł zola jeść. Tak było czysto. Dopóki były starki, dopóki był taki Ornung, to godą, hopie, tu były takie hopsy po 20-25 lat, wiesz, jak tu był taki, no taka lauba, jakby to powiedzieć, tam pili czy coś. Jak tu starka przyszła, zaczęła dryć się, to hopie, ani my, ani B, wszyscy się poszli w jedna, w drugą zajta i koniec, ani dyskusji, bo przylazła, co wy sam tu robicie, pieryńskie najduchy, wydupiać mi sam, ciś, raus i poszli, nie? Ale do tego w tym filmie też jest tak pokazane, z tej zajty mamy rawa. Hopie, w tej rawie pływało wszystko. A jeszcze potem od godziny 22-23 na wieczór oni spuszczali belbeluwa. Tak mi się zdarzy, my tak na to godali. Belbeluwa.
jeszcze najważniejsze w tym wszystkim, to co jo godą, to jo sprawią koncek mojego. Jo nie jest tu specjalista o tych hutów. Kaj to było, żeby zaś się nie znajdowały na kanale już o wszystkim tym specjalistom tych grubów, hutów i wszystkiego. Nie bierzcie mnie za słówka, za pierdoństwa. Jo no godą to, co żech jo przeżył. Tu żech właził, tu był zagrodek sam, od moich Schwester. I tam były tomaty, radiski, blumy, jakieś takie rozmaite co do dziennego jak ty. A tu jest rawa, za winklem jest rawa. I w tej rawie od 22, 23 taką żurówa puszczali z taką ryżą, śmierdzoną, ta belbeluwa. Latem to trzeba było zawierać okna, bo że nie szło wytrzymać. Bo zimą, wie, zawsze jest zawarte to ciul. Ale sam to było takie ten. I teraz to co jest też na tym filmie. Ja wiesz, bo tu Schwester mieszkała, i wiesz, jak robiła jakieś potrawy do jedzenia, czy co, to ino po radiska, ino po tomata, czy po tam sznitlach, czy po coś. Te zagrodki były takie pozagrywane, bo wiadomo, tu to nikt nic zahabił. Ale jak to chłopcy, wiesz, jak poszli na chaby, to jak tak się zabrało uberiba, wyrwało się z erdy uberiba, ciul, i się wcinało. Teraz wiemy, że... Te wszystkie pierwiastki, ołowie i te... Ja ci powiem, też taką scenę pamiętam, tu w 43 jakieś Japońce przyjechały, coś badały, to one padały, że tu 100 lat będzie trzeba, żeby ta erda się oczyściła, jak to gadali. Ja wiesz, nie jest specjalistą, nie znam się, zdomi się, że wiesz, futrowanie kogoś po lekku, on też się robił odporniejszy. W tym filmie jest pokazane, wiesz, że tam krwią to... Ja wam powiem personalnie, że tego nie widział. Nie widział. Personalnie, wiesz, teraz to byś mógł coś dopasowywać. Może to jest to, może jest to. Tam jest, Beispiel też jest taka scena powiedziane, że było dużo ipowatych bajtli. My są od tej huty, no nie wiem, ze 300 metrów, nie? To pojadymy tam od tego Paulusa, bo tu zaraz jest Korczaka, tu jest Łobiazdowo, jak to się padło. I tu na drugiej zajcie, genau tam był park i to był taki hutniczy park, to on był też bardzo, to taka oaza zieloni. To trzeba powiedzieć, fajnie tam było, tak jak ja to pamiętam. Tam był taki mały szwimbat, taki malutki i tam pamiętam, że był szwimbat. Tam było dużo takich, jak to powiedzieć, moja siostra ze swoimi bajtlami, ze mną i tam było dużo takich młodych, no bab, dziołch, wiadomo, hopy robiły, no to tam tak w parkach raczej hopa w południe nie było widać. I tu była hołda. I na tej hołdzie, ja teraz się nie umiała posztelować, ale ona była, bo my zimą na sąkach zjeżdżali. I no ja pamiętam, my byli zmazani, a my tam oglądali, tam jest żużel. Co ja przyłaził do domu, ja był durś zmazany. Tu był plac, tu jest ta rawa, co godowy. Wieprzki, przy samym Berszungu były wieprzki. Się ucie posztelować z tej rawy, to ciągło te wszystkie ciulstwo, co dawała, te hity, huty, sam do tej rawy, te wieprzki, a my wdupiali te wieprzki. Hopie, to była, hopie, jeszcze dobrze nie wyrósł, my go już zezarli. Tu we fuzbal my grali, tu do tego familoka my wlatywali, bo Ausgus na się nie było, się trinkowało woda, się szlukło. Ale tak jak mu godą, tu była hołda i ja teraz nie wiem, czy z tej hołdy aż się parowało coś, co one wyciepywały, czy to było od tego, co my lotały, albo od kurzu, ale tak jak jest pokazane nie więcej na tym filmie, że taki, wiecie, te bajtle są zmazane, ten ształb się taki unosi, to ja takie coś pamiętam, nie? Słuchajcie, prawie, że tu trafił kamrata, który my się razem wychowali w tym familoku, prawie my sprawiali, w to sam tu mieszkał, nie? Pamiętasz, tu był ten sklep Błotsolskich, nie? Rodzina. Familio, no to genau, no, tam mieli tu, no one sam tu mieszkały, nie? Tu mieli ten geszef. Jeszcze jeden tam był, nie? Ale właśnie padą, jak my tutaj, pamiętasz tutaj ten Einfahrt, jakby w fußball grali? Ty pamiętasz te cajty? Bo tu był jeszcze jeden familok. Ja, ta co rycała, ta starka, żeby my nie grali. I my pomiędzy tymi, to tak jak w tym filmie jest pokazane, co to się prawie pytali, to jak my tu grali, to tu był ształb. Normalnie taki ształb, jak to chłopcy, jak i ciulali po tym, a ta starka jak ta starka wylazła, to my zaraz pit, nie było dyskusji, chłopie. Każdy chłopie nie chciał z nim gadać, bo ona zaraz, jak wiedziała w to gro. A Cyrana pamiętasz? Co? Cyrana. Owczarka niebieskiego.
Yy, uciekali wszyscy po dachach. ja też, bo my tu po tych chlewikach. On sam był na wierchu, no. Sam kiedyś, to ino się go dało. Wszędzie był język śląski. Tu wszędzie się go dało. Tu jak ktoś mówił, to richtig, zaraz było takie filmowanie na niego, gorol. Z kulitego, przy tej całym, to jest dobry plac, kaj, takie postery, takie plakaty powinny wisnąć. Pierwy wieszali takie plakaty, bo mieliśmy jeszcze taką, jakby to powiedzieć, nadzieję, że ten prezydent Nawrocki, który tyle godał, że jest prezydentem wszystkich obywateli, że szrajbnie do tych, którzy go dają, które dla nich, takich jak ja, czy innych, stąd czy nie ino ze Szopienic, język śląski jest fest ważny. Że język śląski powinien fungować, bo tak rechtownie kiedyś to wszędzie się go dało, język śląski fungował, teraz on naturalnym procesem umiera i się nie umie tak fest rozwijać do tych bajtli, z kolei tego jakby był językiem regionalnym, trafił do szule i tam by było ta możliwość uczenia się, to by było fajnie. I to było właśnie to, panie prezydencie, jeden szlif może pokazać, iż Polska ma wzocy Górny Śląsk. A z drugiej zajty, panie prezydencie, ten jeden wasz szlif nie pomieni nos, bo my go dali, go dać będziemy. I język śląski mamy tu w sercu. Ale to było pokazanie, bo większość ludzi tak rechtownie nam przaje do śląskiego języka. Ale wy przedstawicielem są cołki Polski. I teraz będą godać Ślązoki. Polska zaś się pukiem oprociła do nos. Z kulistego wieszomy, żeście są tak rechtownie. Już wiemy, że te pytanie do was było psincowort. Psincowort. Tyle jest wort tym prezydent, który godał, że jest prezydentem wszystkich obywateli Polski. Huta Szopienice, huta metali nieżeleźnych była tukej. Tukej, kaj dzisiaj mamy Baterpol. Huta Paulus, tukej w okolicach była, Georg von Gisches Erbem przejął to w roku 1861, a kolejniej postawili w roku 1864 huta Ołowiu. No i to idzie utożsamiać z tą hutą. Koniec hutnictwa w Szopienicach to jest rok 2008, no ale już wcześniej od 70 lat zawierali te huty, bo te wszystkie huty, było ich naprawdę wiele, pokuplowane były, a tak genau nie są my we historycznych Szopienicach ino we Burowcu. Burowiec to była tajla Szopienic, to jest ze Szopienic, no to zno te wszystkie tajle, Burowiec, Borki, Rozdzień, Morawa, Uteman, to wszystko przynależało do Szopienic, bo Szopienice były osobnym miastem. Dopiero 1 stycznia roku 1960 dokuplowali go do Katowic. No i wierci się jeszcze wspomnieć, no słuchajcie, huty nie ma, jak Grzech powiedział, Szopienice nie grają Szopienic. Czemu? No bo te Szopienice się moc pomieniły. Co gro ta huta? No Kraftwerk we Zobrzu i tak richtig, ty żeś powiedział, to tak nie wyglądało jak na filmie, że to jest takie srogie, tak dalej, to inaczej wyglądało, bo Ja wam powiem, tu nie chcę udawać w ogóle, ja go na samym początku specjalisty, ja godą to, co ja pamiętam. Sam była bana i my tą baną jak jeździli, to tam sam był taki płot zrobiony. To ja jeszcze pamiętam, jak widział, że te piece coś się hajcowały, hopów, ten wergrzech widział. I potem chyba w 77 w coś takich latach postawili płot, że już nie było widać, ale sam był taki dupny tor i jak pamiętam, takie było szrajbnięte, no z tym znakiem hutnictwa, niezależno huta i ten. Z drugiej zajty też był taki dupny tor i tam też była jakoś tajla tej huty. No to jest to, co ja pamiętam, nie? No tu sam zaś są familoki z tej zajty, nie? I tak to ja zaś pamiętam jako bajtel. Tu też była ta portiernia. Ja jeszcze pamiętam, my czy łazili do tej portierni, ale już się nie umiał tego wspomnieć.
Co do scen we filmie, to jeszcze werci się wspomnieć, co kościół we Szopienicach też nie ma grany bez kościół we Szopienicach i to nie wiem czemu. I no kościół we Indą dali stoi taki... fajnie wygląda i pasi fest, nie? Nie wiem czemu, co się nie dogodali z Farożem albo co. I no kościół we Zobrzu Biskupicach gro kościół we Szopienicach. To tak jak godą nic ze Szopienic nie gro we tym filmie. No to jest taki paradoks. Nie? Jak patrzę na te tajliki, że jak się tak na samym początku, że myślą, że będą jakieś tajle, coś z tego filmu jest. Tam zauważył, że my mieli sklep zoologiczny, były rybki pokazane i faktycznie do nas do sklepu przyłazili po rybki do tych hutów, w sensie robili takie, wiesz jak, bo to było tak koncek coś fajnego, kolorowego w tej hucie, aby powiedzieć. Nie? Ja. Genau przy samej hucie, kaj dzisiaj mamy skwer Hilarego Krzysztofiaka, były te familoki. No, naprawdę to było przy samej hucie. Od 70. lat XIX stulecia do 70. lat XX stulecia one tutaj stały. Kolonio Paulus, z tego co Paulus Hitte tutaj było. Godali, co to było na Szaberplacu, na Marktplacu, bo ten Szaberplac był genau przy tych familokach. No i o tych familokach je we filmie, no ale to jakże godą grają to w Elipinach, na kolonii Alfreda, na Wełnowcu. W szkołach, w grundschulach, nie podstawówkach, jak od 7, 8 klasy to już werbowali na takie werki, czy na gruba, czy na huta i pamiętam, że sam byliśmy ze szulą do werbowania, wiecie, pokazywali no jak najlepiej ta huta, czy jakiś tam werk, już nie umia się fosztelować genau kajo był, bo to też nie chcę teraz wymyślać, ale jak pamiętam, że po tej szule, po tym co my byli, przyszedł do domu i powiedział po fatrowi, że ja chcę iść na huta, ja chcę robić na hucie, no większość chłopców zawdy szła stąd na huta, to fater mi powiedział: co ty godosz? Jak ty pójdziesz? Przy 50 ty kojtniesz, hopy przy piecach, wiesz, wiele wytrzymują. Co cię ogłupią żeś? No i jak to się go do kariera huty mi się skończyła, na gruba też mi nie pozwolili iść, no i że został stolożem, nie? No ale tak jak godą, jo był, że ze szule, jo, wiesz, oprowadzali nos i no nie wiem genau po jakiej tajli, czy jo był w tamtej tajli, czy w tej tajli, czy na Utymanie, nie dałbym się zaszlachtować, ale sam na pewno, że w tych werkach był, a może i więcej, bo to nie jeden raz się łaziło na rozmaite werki, bo to była klasyka. Ja nie wiem, jak teraz to funguje, czy tak je, ale kiedyś to od 7 klasy przyłaziły takie przedstawiciele werków, grubów i robiły takie dni werbujące a z drugiej zajty jak szedł żeś na zawodowa, no to wiesz, fajny gel ci dawali, no to też tak nos werbowali, no wiadomo, jeżdżeś młody, to nie myśli, że tam wiesz, jak jeszcze w tamtych już takich latach 80. to już nie było tej gotki o tym, bo tak rechtownie to największa gotka o tym zawarciu tej gruby, o tej hity, fest tego, co to tak szkodliwowało sam, to mi się zdarzy, że to było coś mi się klankuje 7-7, 7-8, tak najwięcej było gotki o tym, nie? Tutaj. To co ja pamiętam, bo wiecie, sam była haltersztela, nie? Jak się jechało na zawodzie, albo z zawodzia się jechało na szopki, a to była tak praktycznie ostatnio haltersztela, co my stąd z Burowca szli tam kajo mieszkał, nie? Tam kajo się wychował. I teraz sam były te familoki, co ja pamiętam, to te familoki pamiętam, jak one burzyli, rozbierali i pamiętam takie chłopcy, to były chłopcy, które wiecie, rozbierali takie platformy, dawali te cygle i to jak się go dało, że do Żyda, bo to się sprzedawało. A sam to takie było centrum, to richtig tu ten Burowiec, to tu była taka knajpa, restauracjo, zda mi się, że nawet tam jakieś danzingi były, tam były takie ze szczewikami, z łoblecaniami i tu było tak fest, wam powiem, takie typowe fest, centrum, no, czy coś kupić, no tego Burowca. A sam te familoki, tak jak ja no pamiętam, bo to wam jest trochę, nie zaś taki blank stary, ale pamiętam te familoki, tu były te familoki, coś rozbierane były, wiele ich było, tu macie zaraz ta huta, co my sprawiali, a te familoki były tu. To ja jeszcze to pamiętam. Ja te familoki pamiętam, jak one zostawały burzone, rozbierane, potem tam, że ja się wychowywał, to tak samo tam były familoki,
one też zostawały rozbierane i ja pamiętam, bo my jako bajtle lotali po tych familokach, wiadomo, Inksina z Ryceli, ale to wiecie, to był fajny plac do szpilowania, do zabawy, gewery się strzelało, jakieś tam, jak to chłopcy, jak to bajtle, nie? Są w takim placu, co go fest pamiętam. Sam mamy Banchów, tam mamy stary Banchów, tam dawali flaps. I jak pamiętam, my mieli te kartki od hutników, bo był wielki przydział mleka, jedzenia i tam się wydawało też flaps na Banchowie. To pamiętam fest. Sam był park, pamiętam też, że też była taki szwimbat, taki z cygli otwarty, te deki, sam opalali się, nie wiesz, jak sam. Tu była tako hita, tako knajpa, nie knajpa, tako hita, takie coś wymurowane, bir był, wuszty były, tu tako lauba była, sam były fajery, sam było fest, tu było mocka, jakby jakieś, no jak zowny jakieś fajery, tam HKS, tam mamy HKS, tam żech łaził na futbal, trenował żech futbal, tam mamy już Utyman, Wichelmina, no i nasz Banchów, tu już jest ten Alanowy, tam jest ten stary i tak jak Godom, to były takie oazy fest zielone, fest kolorowe, fest takie familijne, takie naprawdę, co taki power był, co to było takie, no wiadomo, jak jeszcze młody, gryfne. Przy tych familokach zaś Godom taki, wiesz, był większy taki sztaub, takie więcej surowego, zaś w chałupach, drink w familokach było czysto, były starki, był taki ornung, taki richtig śląski ornung, przed tymi familokami te zagrodki roztomaite, no i my te chłopcy, co lotali wszędzie po tych ala kąckach hołdy, kaj lotalimy po kąckach, kaj wiesz, się grało wszędzie futbal, kaj było wszędzie tego ształbu, wszędzie był zmazany, no i tak to ja pamiętam, ten kącek mojego życia sam, a mogę powiedzieć, że ja od urodzenia jeżdżę w Szopkach do 88, to 18 lat, najlepsze lata, że wychował się sam w Szopkach, w Szopienicach, nie? I to jest taka moja, Jozowdy Godom, że jestem narodzony w Katowicach, bo w Katowicach jestem urodzony, wychowany w Szopkach, mieszkam w Mysłowicach, a teraz blisko mi jest Nikisz, ale Zowizo to wszystko jest Górny Śląsk, nasz heimat, mój heimat. To co tu zaś pamiętam, to tu zaś genau, ja to pamiętam, tam tu były takie, wiesz, taka glajzy, taka bryka, tu były takie piece, czy co pieron wie, tyle co to stało i z tego co wiem, to na te bryki przyjeżdżały te cugi, kipowały ten wągel, co było od razu, wiesz, było blisko do tego. To ja jeszcze pamiętam, ja tu łaził po tym, to ja to jeszcze pamiętam, ten kącek, tu nawet też jakiś taki tajlik nakrywali telewizję niemiecką, chyba 15 lat ze mną, to jeszcze siedział jeszcze na tej bryce. Tam zaś pamiętam turmy, normalnie takie tak jak tu ten jeden z ten, co jest ze Zatku, to tam jeszcze pamiętam takie turmy kereten. Rostomili, dziękuję wam za dzisiaj, dziękuję też Piotrowi za to, co wpadł na ta idea tego filmu, za to, co nas pokludził, poosprawiał. I my widzimy się za tydzień, genau w piątek o 6 wieczór. Trzeba wiedzieć, Rostomili, co Ołowiane dzieci to nie ma dokumentalny film, to nie ma też historyczny film, to jest film inspirowany tymi trafieniami tutaj. Kto by chciał tak richtig poznać historię, no to są rozmaite książki, jest też jakiś dokumentalny film, no ale myślę, co werci się obejrzeć ten film, ta seria Ołowiane dzieci, to jest 6 tajlików, ja je w trakcie oglądania i wyrobić opinia. Ja, Rostomili, dobrze, co takie coś nagrali, co o Śląsku się godo, bo Śląsk naprawdę jest fest zwiedowny i zasługuje na więcej. Chowcie się, Pyrsk.